marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Positutudo rohaku manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang haguguon, manang akka namasan waeng, manang akka narusugot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata pargugu na suatu dosan, sailehon ma dihami haporseaun na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, top pamarohana ias di bagasan hami, jala pai baru rohanami jala pasitong, sai pahot ma haporseaun nami, asa hot jala sonang rohanami marningot naung sesa dosa nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merede kita sebukit de nomor 470 ayat 1 2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian Heber bidu 10 ayat 30. Alai sian haporseaun na mangolu partigori, jaladang lomoro haku dihalak na sumurut. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon hobar topatikmi. Amin. Mare dehita sebuku de nomor 624 ayat 1 2.
Tato poti ma dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala amanami. Hujau hamido guarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanaik tubanu gijang doho mangodiho kami. Asi roham dihami. Sai patok tong ma dihami roha hamuliateon tuho. Oto di perbadia pangapul ni namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami ho ale debata ama anak dohoto di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalosium songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotu ahu. Ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Merede hita sebut de nomor 170 ayat 2 dahot 4.
Tatangion maha tani debata, turpuk epistel di hari mingguan, imanan yenet sian rom bidusada, ayat 16 satu ayat 17, tajahama marsikat sorin. Aindang na huhailahon barita na ulii, ay hagogoon ni debatadoi, paluahon nasa na porsea, halak jahudi jumolo, dungi dohot do halak gorik. Ima sahatna, martuado akan atau mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Meredehita sebukede nomor 20 lalu ayat 3 dohot 5. Tidak koma haporsiau tai, songona hina tidak koni dongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok, au porsea di dibata Jehova, ido ama pargugu na suatu dosan, nato palangit dohotano, au porsea Yesus Kristus, anak dibata Jehova nasa sedai, imanan tinubuhon si Maria, na gebe-gebe seto di porbadia andorang soguan ido tuhata na tomau na bernit di panghuman silatus na matetar pajal do mana di hau pinorsilang na tua tumanoturu dung ditanong na mulak manguli diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siamun di bata Jehova amanai pargugun na suatu dosani di simai bana paigang susuk tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panjala Kristen akka na badia dohot dia saan dosa dohot dia tai na madok mula mangulu sugu dangi halak nong mate dohot dia ngoluan na sorasuda. Amin. Tabigema dekor sian punguan ina Maranatha diuduti kor ama Immanuel.
2024. Na Parjolo, Nanang Marbagas, Tikting Parjolo, Nang Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Ma, Felix Octavianus Sitio, Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, anak ni Amang Franciscus Ferry Sitio, tubuh ni Inang Lisbeth Borusinaga, Sian Huta Jalan Haji Bain, RT 5, RW 10, Manang Wik Pitu, Dohot Orwana, Gresita Boru Ambarita, Boru Niamang Asi Pangihutan Ambarita Nahinan, tubuh ni Inang Herlina Boru Siregar Nahinan. Ruas ni GPKB Padang Sidimpuan, Resort Padang Sidimpuan, Distrik Tolu Angkola, Tapanuli Selatan, Sian Huta Jalan SM Raja nomor 246, Sitamiang Padang Sidimpuan, Selatan Kota, Padang Sidimpuan, Provinsi Sumatera Utara. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 2 November 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Masuk pukul 8. Tikting Parjolo, Neng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Ma, Sandi Mulyana, Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, anak ni Amang Suhandi, tubuh ni Inang Yeni Sri Mulyani, Sian Huta Kampung Malaka, Manang Wik Opat, Dohot Orwana, Citra Hayati Boru Nenggolan, Boru ni Amang Sintua Henry Nenggolan, tubuh ni Inang Monika Boru Sinaga, Ruas ni HKBP Sentang Resort Kisaran, Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu, Sian Huta Jalan Gatot Subroto LK2 Kedai Ledang. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 26 Oktober 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Masuk pukul 10.04. Napa Duahon, Tupak tu Haporluan Operasional Huria. Sadarion Minggu 10 Oktober 2024, Patupaoni Huriado, Papungu Tupak, Bahen tu Haporluan Operasional Huria, Siganup Bulan di bagasan amplop. Tapasat Mas Yan Lasni Roha, Songon Parbueni Hapor Syaota. Napa Toluhon, Pandidio Nabadia. Sadarion Minggu 10 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10, Patupaoni Huriado Pandidion Nabadia tu sahalak boru poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata. Napa Opaton, Partangyangan Wik. Hari Selasa 15 Oktober 2024. Patupaoni Huriado Partangyangan Wik Sada 1 Wik 12 di Gareja Dohot live streaming. Masuk pukul 10 pitu. Nama Jabui Imar Ruas Wik Sada. Napa Limaon, Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyata akar ruas ni Huria na di bagasan Parsaiton, songon naung tersurat di Tiktingta. Pasahoton sembako tu warga sekitar gereja. Hari Senin 14 Oktober 2024, Patupaoni Huriado Marhite Dewan Diakonia, pasahaton bingkisan tu warga sekitar gereja, domu tu ulang tahun HKBP Resort Cibubur pa 45 tahun, dimulai pukul sia, maringanan di GSM Gloria Lantesada, nani ulohon ni Pandita. Pelayanan Komisi Kasih. Hari Rabu 16 Oktober 2024, Patupaoni Huriado pelayanan Komisi Kasih Siganup Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Panompon, Boa-Boa. Mutasi Pandita HKBP Resort Cibubur. Tajalodo Surat Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 456 D Walu DKI _10_2024. Taringot tu jadwal paboraton Inang Pendeta Ririn Meyer Lina Borusinurat STH tu inganan Pakobasion Naim Baru Ima di HKBP Gunung Tua Resort Sipirok Distrik 1 Tabaksel Sumbar. Dohot Paujakon
Pendeta Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan STH, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Ima nanaing patupaon di hari Minggu 27 Oktober 2024 di Parminggon pukul 10. Hombar tu program kerja ni Huria tahun 2024. Marite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asata pasaat bema pelean tahun tu Huria manang tu sintua wiknabe. Papituhon. Panitia tahun Oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Domu tu Pesta Puncak tahun Oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur pa 45 tahun Mamuka siang hari Minggu 15 September 2024 sahat Minggu 13 Oktober 2024 di Patupa Panitiado Papunguhon Tupak tu Pesta Gotilon Marhite Amplop Jala tapasahat mai dung simpul Parminggon di Jolo ni pintu gereja. Hari Rabu 16 Oktober 2024 Patu Paundo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siang maringanan di konsistori. Laus tiktingon nagabe undangan tusude koordinator Asareta Mandoti rapoti. Hari Minggu 20 Oktober 2024 Ima Pesta Puncak Tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur pa 45 tahun. Di Patu Pahuriado Parminggon masuk pukul 8. Holan sahali Parminggon. Laos pinangido tu hita salutna asa unang pola mambuan kendaraan manang mobil tu gereja. Domu keterbatasan di parkiran di gereja. Jala Laos Tayuton ma arahan sian petugas parkir. Hari Minggu 20 Oktober 2024 Parminggon Sekolah Minggu Dohot Pra Remaja di Pasada. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Jala pinangido tunatoras ni anak sekolah minggu asa dibuat ma inganan di gereja. Daftar goar ni ruas nanong pasauton spontanitas dohot persembahan kekasih boima tajaha di tikting ta. Songonima tikting di minggu ta sadarion aka tikting namang ihut boima tajaha natar surat di warta jemaat. Pinasaat ma di tiki tu seksi kemasyarakatan lau mandok hata. Selamat hari Minggu ma dihita amang inang suang songoni anak pon nami na poso bulung horas madhita. Hobar tu dikting na uktabige amang inang nakanyani ia pesta puncak ni tahun Oikumene inklusif tahun 2024 na biasa ada dohot pesta ulang tahun ni Uriat ada dohot pesta Gotilon ima si pamasaut tu minggu neneng ro. Na dimulai per minggu di pukul 8 manogot. Totu marasing maon sian per minggu na somalati akama kainang. Na perlu si pabotohonon nami alaman ni garejata dangadong bui parkir dinasa dari ala dipakai doon teda don non terpasang di alaman ni garejata do na bui parkir di si paling ambulan untuk jalur evakuasi dohot keperluan ni pesta alani taihutom ma arahan ni petugas di lapangan yang go parkir sude kendaraan roda 2 dohot kendaraan roda 4 di seberang gereja ma alani songon naung ditiktikon nakaning Roma hita tu gereja ton merpesta merlas ni roha unang pola tabuan nakaken ratai lo ma diantar hita manang naik angkutan umum tu gereja ton asa tenak kita merlas ni roha Maria ia merpesta gotilo di hari mingguon na padua homuse
Molo tungpe mabuaken raki ta, bolunga di dok petugas tai kamanginang nunga go be parkirat tai ta tangi hom manasida. Anong do disedia hot di lapangan otomindo tu si mata tuju. Molo ngai do go ba nunga go mai. Adong do muse kantong parkir na di komplek Cibubur Indah. Alai tong matai huton arahan-arahan ni petugas na bertugas di lapangan ati kamang kainang na mangihu muse siados ni rohatta do huria na di fasilitasi ni hami kemasyarakatan dohot warga sekitar dos dorohanami jala wargata sekitar gereja menyumbangkan tenaga dohot pikiran nasida disubakun nasida do tenaga na ono palak anon na membantu hita mengatur mobilisasi ni akakenra di sepanjang jalur dalat tahun dibantu dohot RT dohot RW setempat alania kamang kainang tapatuduma pabuah hita naung marhapor siaon naung hot hapor siota tunasida ngados do sarupa do pangatusiota ya hita naing do tenang maribadah marminggu di huriaton nasida pesongonido dipangido tu kami tiki asa terjalin yang sinergi antara ni ruas doh gereja naing manian berhidup berdampingan saling rukun ninda nasida pa nauli inna hami akamang kainang songonido nang harapat tadi akamang jadi naruhakun ya namang tai hutom ma arahan-arahan naung itotuhon ni petugas ta di lapangan asa sonak kita namar pestahun hari minggu jali korodo hita sudah sotungalani parkiran rupaning ada parkiran dan ikorodo hita ikomar lasiroado hita alana nga biasa on sigan tahun taula honon pesta tahun nanti kamang kainang jadi inarohanami sian seksi kemasyarakatan tung komos mahami mangido tu adopani damang dainang dohot akan apa sebulung asa tajaga ma ketertiban tai hutom ma arahan ni akka petugas tadi lapangan molo tung ma buat barang pehita unang pola belga-belga tas taita buan cukup ma holan keperluan ni isarana ulos manang na molo dompet buido dikiris di atai unak pola belga-belga ta bu hebek kasi ta ahama ta kiris ma bui me ada kamang kainang asa sonang rohat tadi namar pestai unang gabe bebani unang dicirgai hita belga-belga utas na ina jadi songoni majo na bui hupasahat tami dihamu amanami inanami dohot anak konami na posobulung kurang lobinan non mulutung adong perubahan hukirip pami pe melalui grup ta wik masing-masing maulate tuhat tama nama dongani hita salhuna Tabigema edekor sian wek onom diuruti wek sia.
Maredehita sibukede nomor 400 Huhut papungu pilihan sada A, sada B. Ondo tok tok tangia
debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu pa-20 dung Trinitatis imana tersurat di buku Habakuk bidudua mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 4 Habakuk 2 ayat sada sahatu 4 tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi di atas panatapak kudua ujongjong jala tidangau tu partano batoan jala manatap-natapau marnida manangaha sidohonon natuau jala manangaha alusna taringotu alu-alukku jadi ninna Jahoba mamangalusiau surat tom mapangukaponi jala uhirhon tuakabatu panuratan asa takas tarjaha nang pamulus ai taringo tutiki sogo dope pangukaponi jala hapogam mareahi ujung jaladang margabus tuksura pelu mebba sai pai mai mamai ai sai narodo sogut dakta gamon tartading idama nateallo ibana dakti gorrohana di bagasan alayang gohalak partigori mangolu do binain ni parsihohotna marha porsiaon ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hata narak marpungu di mingguta sadarion adong dua padohan nama dok songonon parjolo menunggu adalah pekerjaan yang membosankan dohot penantian adalah siksa marhite padohanon naeng dohononna tungol-ngollo tukatido jala tunglojado napai mahon sai busisao dohalak na sai pai mahon sasatoki kudul sasatoki mardalan tu kamar mardalan tu dapur diderek tu gerbang manak sia dia haroro ni napi mai jala jojot sai marhosa gajang dakola busisaon na sai pai mai mahon alayolo do gabe jut rohana olo do gabe muruk jala olo do gabe malas makatai hamuna kadongan songoni mapakilalaani panurirang Habakuk apalapas diturpuk daun buasa songoni pakilalani panurirang Habakuk dijolo ni turpuhon salelek kapanurirangon ni si Habakuk sursar lumblam gaur harajau Juda guga gaur lumblam harajau Juda alani pangalahon ni akapimpinan nasida dangadong bedame sude gaur sude masa kapembunuhan masa kapenindasan jot dang dipardulihon nasida be akadonganna akana somardi hadiha akana mehmet manang di dia holana katanis na tarbigi tutu dicoba si Habakuk go lao pasahat tok katani debata pabuahon hadameon hati gorak kasitongani di luar judaon alai baliksa
gabe si Habakukgo honalele naing bunuon ni halak Juda. Gabe si Habakukgo di hasogo hojolma ala roibana mabuan hata ni debata. Dang lomo berohani pangisini Juda mabege hata ni debata. Nunga aman nasida di hajahaton nasidei. Alani sogodo rohani pangisi Juda molorosi Habakuk mabuan hasitongan molorosi Habakuk mabuan hata ni debata. Alani jojo donak si Habakukon tangi si bana dingoluna pujungi bana manau nahat citi bana alana pasahat to kata ni debata tupangisi ni luat Judai. Hamuna kadongan sai martangiang gosi Habakuk mangadualu hok tuado pani debata asaroni atuhani mabuan hadameon nungatung gaor nungatung lumlam nungatung masibay nabi notonade akajol maidi Juda dangadong bedame dangadong beholong toruse martangiangi si Habakuk tangi si bana mangadualu hok tuado pani debata alai leleng lao soro alusia debata dielehelek dialualu pangidoan ni si Habakuki ido asaido ibana di bidusada ayat 2 sadia lelengo Tuhan pasok buomu sude masa namasai lao so dialusiho elehelek pangidoaku ninna si Habakuk nungatung dilian ibana nasaroha gogodo ho pikiranna lao pasahaton mabuat dame tutonga-tonga ni Juda alai dak parduli pangisi ni Judai gabe lam turuduna tu gaora tulum lamado akka pangalaho ni jolma parjahati di luar Juda. Hamuna kadongan nuang di turpuk tao dung leleng Roma alus ni debata tu si Habakuk tu alus naing dang nanaik pada mehon akan amasai alai nanaik mga leon kesabaran asa marpaimado si Habakuk nakidiro diturpuk tao nakamanginang secara khusus di ayat 3 taringot tutiki sogot dope imana parjolo alus ni debata tuelehelek tualualu tutangiang panurirang Habakuki didok tuhata taringot tutiki sogot dope lapatanna daksau nari dope lianon ni debata hadameon alus tusukusukun tuelehelek tualualu ni si Habakuki alai didok diturpuk taon sogot dope hamuna kadongan didok tuhata tu si Habakuk dak sonari dope tikina alai sogot dope lapatanna sogot disipe Tuhani bertindak lau patu pananaik si patu paona taringot tu pangalahon yak kaparjahati jadi akamanginang sogot namar tudu-tudu tu haroroni Kristus tu portibion. Jadi mangihuton si Habakuk adonggo sugut sada ari ujungi portibion. Adonggo sada tiki adonggo sada ari sugut ujungi portibion. Tongom manuan mardalan lau madapoton ari ujung nasa sadai hitam. Mananga hape ulau tasiganu pari, mananga hape namasa di ngoluta, doson namardala dohita, lau madapoton ari ujung, ari sogut nasasadai. Di ari ujung nasasadai ma, didok diturpuk taon, ukaponna pustaha panuratan hangoluani. Di si maharoroni Kristus tu portibion, marhua pangujukon mengakhiri sejarah ni portibion. Om manajojo taguaria kamanginang doho padohan parusia eskatologis akhir zaman. Di si maro Tuhan Yesus manirang naburjusian najahat manguhu makaparjahat
mangalian uba hamonangan tuakana burju. Alai tutu sogo dope daksau nari dope. Molo songon na lumemba ninna di turpuk taon. Molo songon na leleng haroro ni Tuhan itu portibion. Ba marpaimai mama idona nang dohononna sabar mahita unang gade muruk kita unang gade busisao kita alai sabar mahita paimai mahon didok diturpuk taon dak margamus lapatanna toho si tonggo haroronai dak kolak kata hata dak songon na nidok nyala judaon sia mulai na jolo sia mulai dak dana hiba say nang ro Tuhani sahat tunuaing ngama tuwa iba ubanon iba tok somarnaro say nang ro ninna nasida tu panurirang habaku alai nuang dia dusi Tuhani si habaku ro nama Tuhani disadatiki sogot aum ditotuhon disima Tuhani mangalian alus dia kapardalanan ningolutta akkana burju dapota kanguluas si salilingi-lilinga akka parjahat hona uhum idona naing dohonon na diturpuk tao alanya kamanginang doson na mardala dohita songok kala juda lao madapoton ariuhum nasasadai disimau kapon itu hata buku pustaha kangoduan jadi songon na yahuro dijamita pa kamanginang disima Tuhani nama bes songonok tangan na isetu siamun isetu kanan molongai bai tu hata tangan na tu kiri batu kiri nama hita daksanga be hita madu abu Tuhan sadanai dak dana hidang manguli dope oh apa gajak piate ago Tuhan tinggal nak cicikku di kamar mandi apa gajak ni jala Tuhan ipe dak polang be dohono na tu hita imada na juga tak ko inang apa gajak ko kola songono nama tangan ni Tuhan isetu kiri isetu kanan daksanga be Tuhani madok ala memang nasalilingon nagoda ngakauda-uda nakaparhaladona napasahat ko kata ni dewata tuhita jadi ang tangan ni Tuhani basongono mate isina tu kiri batu kiri ma daksanga be hita mangalusia go Tuhan ipijap saya nudo pepek ku ngapa gajak ku iba masuk niku masuk torina mate bamulu paditeresot tu kanan mate bahasa songon na mekelamu ena suguro hamu na tukana nau ay hamu pedak sampai hati da mulo tu habirang au hamu tukana nate asarap tukana kita ronggo pitiki didok diturpuk tau dak sonari do pem nama sai alai sogo do pe ronggo pe kesempatan asa tukana kita taula honula lo monero kan ide bata di ngoluta didok diturpuk taun unang lebak unang lalap alai pasti ikorodo Tuhani ay wasa songon nalilik paroni Tuhani dang lo morohani debata mamerek hamatiannya kaparjahat alai say tarpaima ima do Tuhani paimahon hamula di parjahat itu madikodalan tarpaima ima do pe Tuhani paimahok kamu mulak tatibana ido asadak sonari do pe tikina alai di do diturpuk daon adok tiki sogot jala madapoton ari sogoti mahitan mai manang hape udau takamanginang manang nadi pajak manang nadi kaptor hita manang nadi hauma ayam go teh hauma Jakarta doson na mardala do hita madapoton ari umna sasade alani manang hape udau tasigano pari manang di dia pe hita mulaulaon taingok ma mangulahon akaulaon naho Bartolomeo rohani ulau lomo ni rohani dewata mana taula di ngoluta asa tusiamu kita haci pakilalata tangis marsak kohita molohola kita tusiamu hape akayana kota di hapirang sailian nyana kota tangan na tugo main na hape daguyati asarapita dohota kayana kota tusiamu adong do petiki daksonari do penamason alai di do diturpuhon sogo do petikina adong go pe kesempatan dihita asarapita dohota kayana kota itu siamu tatogu-togu nasida tarahon nasida asarapita umangulahon akaulahon na lomoni rohani debata unang bosak kita paimahot Tuhani alai ko siap sedia kita setiap saat paimahon haroron itu hata unang lupa kita rodo Tuhani dakolak kata hatai
tutu akamanginang. Dak tugas tamang etong-etong, gina barul pe huboto, ternyata parcibuburo do HP, si sahala nama dohiate. Di rumah sakit, dia do rumah sakit kau do teh guarda. Ido, isido pe huboto ternyata HP parcibuburo do nama dok tanggal sekian bulan sekian. Dak tugas tamang etong-etong adiga karorona. Tanggal sekian, bulan sekian, atau sekian, jam sekian daun. Alai tugas ta bersiap-siap. Ay songo panako borngi do haroron itu hatai. Dangarok kya panako joli telepon perjawa te. Siap-siap kan jam 2 i. Sa pitujolo do handa tu ngaong yate. Ala naswaronggo buah-buah sa panako bena katutup pitu ni jabuta. Mulai itu beibad do peka piring kalengi di jendela. Ati behai hutur panako sa termarapang-lapangin na. Aong mabesapu. Lapatan na nasotabo to radiga parroni panako asata kuci pitutta jendelata. Tabay na kapiring ditoba. Daktabo to adiga ro panako jala dangaro panako joli pabu adiga ni banaro. Songoni mahita pa imamaho karoro ni Tuhan. Unang joloro Tuhan tayaga saya tangis-tangis ta. Ago. Nungai pabu Tuhan itu hita. Naroma ibana songo panako borni. Songo panako borni do Tuhan tay. Ido nanaing dohono ni Tuhan ta mahite habaku. Rodo Tuhani mabuan hadameon. Tuaka siulah holomoni rohana. Rodo Tuhani mabuan uhuman. Tuaka najukat natakang roha. Naso parduri di hatani debata nasalilingon. Marlomo-lomo akaparjahati. Sai songon nadiloas Tuhan ido penasida mangun. Mok botang-botang akajol manaso heamar minggui. Iloas Tuhan ido penasida mangun. Alaina tarpai maro Tuhatai. Pai mahok kamu mulak iparjahati. Ido bay songon nadi palebba. Ido bay songon nadi paliling haroronai. Buido marsa kita ya iberingas mar minggu. Pasai tokpo gosate marnia kita. Hape halahaso hea mar minggu. Kalau namanak ko ulaun na bamok ko botang-botang buido cemburu hitat ya kamanginam. Alai pos marohata. Rodo Tuhan isugot. Mangalian keadilan. Akana mangulah holomoni rohani dewata. Dapo tanupa si saliling-lilinga. Akana mangulah namaralo tulomoni rohani dewata. Dapotan uhum. Dapotan upadohita. Dang marisuang. Haburjuang taharing gasota. Setiap borngi rohita marguru ede tugarijau. Setiap hari minggu rohita mar minggu tugarijau. Diperhitungkan. Ditatap. Diberek Tuhan itu sudah. Akalujata lao mamuji pasangapon ibana. Alani kombakiri bohita. Dia kapasu-pasu silas ni roha. Nanak patongonon itu hatu hita tua katikina nengro. Iko makiri bohita. Dia kapasu-pasu silas ni roha. Nanak patongonon itu hata musedi nguluta tua katikina nengro. Dang dihita dia anak kota. Dang dia anak kota dia kapahobuta. Lianon ni Tuhan ido. Akaupa ni halu jautai. Alanya kamanginangi komangulu hita di bagasa pakirimon. Iko porsea hita ninna di turpukto. Iko makiri pita. Dia kanauli na den kananek pasahaton itu hata tu hita. Jadi yahudo di jamitak pakamanginang pakirimonope. Songon namanua sisuano nidui. Contohna tasuat cabe. Tasuat jagung. Ala nama kiri bohita. Godak parbuena, argamu sejabe, ubay na semangat kita, manabor-nabori, manggigis, mamupuk, sasatokin masihol kita, mamereng natasuani. Ala nama kiri bohita, dia ka parbuena godang, rajik kita, maniram akan natasuani. Songoni mahita namar huriyaw. Iko makiri bohita, dibaliknya kanamasan wain. Aka pasu-pasu silas ni roha na naglianon itu kata. Dang dihita di pahuput ta sugot. Iko makiri pita dia kapasu-pasu na naglianon ni Tuhan. Molo dang arok pakirimo na songoni dihita. Malas do hita na marninggo. Malas do hita na marguru koron. Alay molo mangolu hita di baga sa pakirimon. Ringgas do hita. Mamuji pasangapon iban. Alanya kamanginang molo diturpuho di doktu hata tu si habaku.
pasti adok sadatiki ro Tuhani may mamahika molo songon na di paleba unang malasita dak pargabus Tuhani pasti koroibana mangalian lupa tuhita kana burju jala mangalian tuak kana marsugo ni rohadiban di pasu-pasu di ramoti di dongani Tuhani mahita nak tuak katikinan ro amin martang yang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nungani pakulingi hohami Tuhan marhiti hatam na badiyay na pinasaha mutu panurirang Habakuk jalaido Tuhan kurajumi hami nakatap Tuhami huriam lumobi di minggunami sadarion marhiti hatami Tuhan di paboto hokotu si Habakuk sadatik kisogot roroho Tuhan mabuanalus dia kadualu dia kailehelek pangiduan nami nasalilingon liano mudo Tuhan akaupa akasilas ni roha upa ni haburjon nami jalau humamu Tuhan akan atakan maroha kana jahati asi marohat Tuhan pargogoy kami asa sabar kami pai may mahon upa tupal na naik pasahato mutu kami tu akatik kinanan ro suato katami tu bagasar roarot pikiran nami asa marura marparbuy hatami asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu di kami lau mangduti ngul-ngul nami tu akatik kinanan ro nak tu akatik kinanan ro pe Tuhan toktong go pesihol rohanami toktong matuhasay pakulingi ngolunami asa hatami nagabihadang abatabat di ngolunami asaw nang manibil hamis siya dalam munasitongi ale Tuhan debatama nami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadario Tuhan huwag kami tu adopamu akka pardalanan ni ngolunami dohok keluarga nami asirohap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak, pada wabatabat, pada waparsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan, aka pasu-pasu, aka silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nang akayanakon, aka pahopu Tuhan, nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabi na sida maringanan, nadao manang najonok siya kami, ramo tiak kayanakon nami. Molo di bagasa parsikolana kaya nakon nami Tuhan ramo kinasida labor hado lau mulak sa parsikolana buka roh hado pikiran nasida asa takas diatu sinasida kapar sajaran na pinasahan ni kuruna asa dong musailaba nasida na mga luli makalujaho parbinotoani molo na mga luli karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham say patongo matuhan akapar karejoan na hobartu nasida bi asa ngia doho marolopolop marlas ni rohan ang nasida mamujiho molo naung dapok karejope tabay silas ni rohay asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong atong sahat tutangam madang doto dinami dongani ramoti hami Tuhan tarlubi miya maringada di tonga-tonga niya kabagas nami bay na kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami asa totong las roha nami Tuhan mamuji guarmi pasu-pasu nangakanan ulah di tangan nami manang di dia pe Tuhan asang dia marhita kaulon nami saha pasu-pasu itu tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion dina hutangi hok kami marhite tikting di tonga-tonga ni huriam dia ka sakap mianak dohok boru ni huriam dina naing mamukka pardonga saripeon tarlubima tuhasi Felix Octavianus Sitio doho orwana Gresita borua barita suak songoni nang disisan di Mulyana doho orwana Citra Hayati boru nainggolan asirohap Tuhan dia kasaka rencana ni anak ni Huriani sai pasu-pasu manasida Tuhan dia kari nabi Nuhul lasida asa gadil ripe natar pasu-pasu ripe namarlas ni roha nasida pakatik kinanang roh pakke matuhan huriam namek meton parhitia mumangapeho pasu-pasu nasyakoi asa ripe natar pasu-pasu nasida naktu akatik kinanang roh naktu akatik kinanang roh petu hatta bayaka silas ni rohai dinasida asa anggia marhite sian itu halang ditada nasida asiro tolong suak songoni matuhan di minggu nami sadario dinanak patupaon ni huriam padidion nabadia tu sahalak poso-poso
anak ni huriamon asirohat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni ianakon nami tu akatik kinanengro juluan ibana musa dia kadalanan naik si dalanan na dia kaulaon na naik si ulaon na doho dia kapikiran na naik si pikiran na unang loasi bana Tuhan mangala kasomar donga dohoto dongan ibana Tuhan asa tiur ngon-ngonuna suak songon ima Tuhan nang dinatorasna lian gogo dinasida Tuhan asamar gogo kanatoras manogunogo kayanako kobartulo moneroham suak songon ima Tuhan nang ragam yakapakobasion aka pelayanan naik siulau nami di tonga-tonga di huriam tarlugi di bagasan nasa mingguon partanyangan wek hari Selasa sermon lansia hari Selasa partanyangan remaja naposo rapo panitia sermon parhalado SPH dohot akka latihan kur dinanaing mangguruhon akai de puji-pujian asiro Tuhan disudia kegiatan nanaing patupaon di huriami jong-jong itu pada wakaulau ni sibulis asang ya sonak so haribu-ribu kami Tuhan marlas ni roha mamujiho suak songonima Tuhan dinamar sakap puriam nanaik pasahaton sembako tua kadongan nami warga sekitar tuari marsugot asiro Tuhan jong-jongi ulauni asa mardala doho denggak kobartulomoni roham nang tuari minggu pe Tuhan dinamar sakap hami huriam HKBP Cibuburon naik patu pasada pesta bolo di tonga-tonga ni huriam pesta puncak tahun okumene pesta gotilo doho ulang tahun ni huriam nungagok kuriam marumur 45 tahun naik pesta honon nami Tuhan tuari marsu tuari minggu asiro Tuhan tuktuhi roha doho pikiran ni sude ruas ni huriam asara riahami rak masih beta-betan madohoti pesta isian nahu mulai hami sahat tunahu jungi hami lean arina tiur padau Tuhan akan asohina lo mohon nami asang dia sonak so haribo-ribo kami Tuhan mangulaho pesta nami tarlugi mamuji pasangap pokok suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam namar ningok di ulang tahun nasida ulang tahun katutubu doho pardonga sari peon asiro Tuhan di sude ruas ni huriam namar las ni roha marningot aka ulang tahun nasida mangido kami Tuhan lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha tabai gajang umur di nasida tu akatik kinanengro asanggia marhitesian ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong pasu-pasu aka keluarga nasida tabai nanga kasilas ni roha di nasida asa totong las roha nasida mamujiho suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion tok tonggo hingot kami Tuhan macai toro ruas ni huriam nadi bagasat parsahiton akan apiak-piak di rumah sakit dohot di bagas nasida tarlubima Tuhan amak kutagalung sian wek dua nunga sidung operasi jala tongon nuaeng pemulihan amanami di bagas nasida suak songoni nang diamanami amang iye gultom wek dua na tongod do penuaeng o name di rumah sakit CM nang dinanami inak kutagaol boru sinaga we onom na tongod do penuaeng o name di rumah sakit Eka Hospital dinanami inak siagian boru matodang weksia na tongon waek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna amang empak pahan wek 10 sada na tongon waeng o name di rumah sakit Adiaksa nang di si Alexander Munte wek 10 sada na tongon waek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang diamanami amang Jesiahan wek 12 na namin waeng di rumah sakit CM dinanami inak situasi tumorang boru silalahi wek 10 sada o nami di rumah sakit Polri nang diamanami amang empak pahan boru hutahayan weksia na tongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa nang diamanami amang Jepri Siahan wek 12 na tongon wengok nami di rumah sakit Cem asiro Tuhan disudia kadongan nami namar sahiti nungatung loja nasida na mga luli hamalumoni nungatu kacita di hilala nasida alani parsahiton nasida alani Tuhan mga lopit tangad do hamin waeng ruas ni huriam HKBP Cibubur mabuah pasahaton nasida tutangam asiro Tuhan surduko tangamu nabadien agok pasu-pasui
majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih holope hami Tuhan liano makahamalumon liano makagajang nyumun asanggiat pakatik kinanengro boy hami muse rak marpungu rak marlas niroha rak marolopolo mamuji pasanga pokoto akatik kinanengro atok sahatu tangam marang dan dohoto dinasida pos rohanami Tuhan liano makahamalumon di dasida nang ibagas artikiope Tuhan naing be mahami madapoto nakabagas nami asirohat Tuhan dongani ramoti hami di perdadanan padawa kaparmaran padawa batabat palas rohanami non boy pajupang dohota kanawawolongi hami di bagas nami be di bagas alas ni roha jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan namion marhite-hite guarnya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dina marede hita bukwede 750 tolu laos tapapungu ma peliata. Tolong tangan mi,
146 ayat 1 dohok 2 laos Roma 7 na toras ni poso-poso na nang majalo padidion na badia. Marede mahita. Alia manami na di Banua Gijang, narodo kami 7 mabuad danahon. Saya si maroham, jalo maibana gadi anak komu, pasu-pasu jala pargogoy maibana, mangyahi hanguluas sugot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamu dongan na mabuad danak si didionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia portibionin nama doa kasisianna. Pudai hamu masalu bangso. Didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama. Dohotana dohotod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahutonahon itu hamu. Jalai ngok ma. Say nadong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa roa jalihas yang anon. Manangise na porsia dohot ni didi dapotak kangoluan. Alay na so porsia hona hum sugut. Tangihok kamu madohot hatana tarsurat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di doma. Loasamu maka dana hiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudohot tuhamu. Manangi sepe. Anggo sosongo danak. Majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul makadak danahi dia peho matu nasida mamasu nasida atong hati dako kamu majolo hata hapor siaoni rak mahamu madok. Aku percaya atong alusihamu mahata na husuk kunot tuhamu. Di pangido hamu nuang didio dana hotu bagasan ni nahina porsiamuna. Naulo do hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala di huton ibana hata ni debata. Naulo do hamu marsuri bana tu gareja. Do hotu perguruan di huria protestan. Asaga beruas na mangolu ibana di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha maibana tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Ale
lici aderin boru pardede. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Dohotu bagasan goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata mahodi habobongot mantu bagasan arajau ni debata. Rodi saya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahatami dana hottuho. Jala di jakokode ibana gabi anakom. Marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanon. Jala gabi paniat di hanguluan na saliling-ililing nga. Asi maroham. Doho dia kanatoras ni danahon. Say pargugoy. Jalajari manasida manoguno gudak dana hotuho. Asarap nasida taruli. Diaka artani harajaomu. Amen. Hudul mahamu. Dinamarede hita 147 ayat onom. Laos jongjong mahita saluna. Amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilihomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gaduwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaom. Dito nga tonga ni huriamdo di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silawlawmi tuhami. Asalam girgirhan mado madok mauliake tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaom, say sau malomoni roham di Banua tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadadok kangulua siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Shalom.